May papasok na kami sa'yo. Ate. O, game na. Basa na. Ano to? Papeti. Very good. Ito? Ha? Basahin mo dito. A, ba, da. O, ano to? O, de. Ito? Oh, very good si Miko Ito. Wala pa dito. Wala pa dito. Upo, umaya. Ki. Very good si Marco. Ito. Ki. Very good. Yay. Ito. Oh, very good O, basahin ulit lahat. Ka. Sunod. Da. Ga. Oh, last one. Oh. Oh, very good Tanong ko kayo. No, mali. Da. Di. Ito. Ke. Very good si Miko. Ito. Very good Ito. No, basahin mo muna. Da. Do. Ito. Ho. Ito. Be, very good. Ito. Da. Da. Ito. Oh, galing ni Miko. Ito. Ha? Ko. Very good. Ga. Ulit. Gi. Da. Sa papa. Gusto ko. Do. Mali. Very good. O, last one na lang. Ulit lahat. Miko. A, E. Ka. Alam ko na. Ga. Okay. Way, konti na lang. Next naman. Bukas na lang uli. Konti na lang. Lapit na finish. Bukas naman. Oh, very good. Oh, gusto mo pa? Isa pa? Last one na. Gusto ko yan. Alin? Iba na yun. Bukas naman yun. Iba na yun. Di mo na yung malalaman. Tuturuan kita ulit bukas.